Bon dia minis, bon dia Minis, dja N flaba ma N ka ta fazeba vídiu pa ningen más Má sénpri ta parse un ki ta pô-m faze Un amiga txoma-m, el fla-m pa N faze-l un vídiu Pamodi ma u ki sa ta vive, ma debe ser ten algun mudjer sima el ki debe sa ta vive omésmu kuza. El fla ma dja ten uns ténpus ki el ka sa ta xinti prazer seksual pa se maridu más. N pergunta-l pamodi. El fla ma mai di se maridu, dés ki el kaza ku se maridu, ka gosta di el, ta trata-l mal, ka seita-l na família, fika ka seita-l. Ma undi es kontra, mudjer ta djobe-l ku róstu runhu, ta trata-l mal. El fla go dia di aniversáriu di mai di se maridu, ma se maridu ba faze tatuaji na meiu di petu ku róstu di se mai pa ba faze mai surpreza. El fla el désdi kel dia ma tudu bês ki el sta na kama el sta ten relason, ki el da ku róstu déntu róstu mai di se maridu, ma el ta fria friu. Ma agora ma se maridu sta ta fla, An, ma e tene otu omi, ma e pur isu ki e ka sta ta xinti prazer pa el mas. Mas minis, keli go mi ki sta ten fla nhos gosi li. Minis, keli ka kuretu. Minis, ten txeu kuza ki nu ka debe faze. Pa más nu ta ama nos mai ku nos pai, ka nu faze tatuaji di róstu di nos mai ku nos pai déntu petu. Nu pensa na kel algen ki nu ta vive ku el. Minis, é ka nada agradável na momentu di relason seksual, ha? Pa bu sa ta odja róstu di mai di bu algen ô di pai di kel algen ta djobe-u déntu odju. Ami sima mi é un di kes ki ta fria friu. Si nha maridu ba tatua fotu di se mai dentu petu, pa oras ki nu ta ten relason pa N da ku rostu dentu di odju di se mai. Na modi, minis? Na modi, minis? Relason a 3 ka fila, ka ta fila, ka ta fila. Minis, kela ka ta fila. Kela ka ta fila. Kela N da-l se razon, pamodi ami ten li tanbe N ta xinti sima el sa ta xinti. Ha? Modi ki bu ta xinti prazer bo ta ten relason ku bu maridu pa pa mai di bu maridu sa ta djobe-u dentu di odju? Na modi minis? Minis, nhos kre tatua nhos pai ku nhos mai? Nhos tatua na brasu, minis, na ladu di brasu. Nu ten brasu avontadi pa nu poi rostu di nos mai ô di nos pai ô di nos fidju, di ken ki nu kre. Ka nu faze kel-la na petu. Nu pensa na algen ki nu ta vive ku el. Pamodi el gósi dja, ami konsedju ki N da-l, N fla-l, Manda bu maridu pa el ta bisti kamizóla óras ki nhos ta relasiona. Úniku úniku manera di es ten un relason saudável é si. Pamodi minis é ka sabi nau. Ami N poi, N ta poi na se lugar, N ta odja ma mi se mi ta ben ta fria friu. Mininus, nhos nu para, ten txeu kuza ki non vale a pena, ten txeu kuza ki é pa ka faze. É sima tanbe kes algen ki ta sta djuntu ku un algen ta faze tatuaji di kes algen na se korpu, dia ki sipara, ki ranja otu, ta kontinua ku nomi di kel algen na korpu. Nton, kuzê modi? Bu sipara del, mas bu fika ku el tatuadu na bo. Nton, ti inda bu sa ta gosta del? Minis, kel-li tanbê é inasetável. Bu ka pode larga un algen ô sipara di un algen pa bu aranja otu, pa bu fika ku nómi di kel algen ki bu larga ô ki nhos sipara na bu korpu. É ka normal, é ka aseitável pa kel algen ki sta djuntu ku bo gósi. Nhos para ku isu. Óras ki bu Tene tatuaji di un ex na bu korpu ki bu sta ku un otu algen, ba panha kel tatuaji, bu faze-l un flor ô bu faze-l un kuza kualker, pamodi é ka bon pa kel algen ki sta djuntu ku bo. Pô na se kabésa, el ta fla ti inda bu sta ta ama kel algen. I mi tanbê si ki N ta fla, si bo bu tene se tatuaji na bu korpu, é pamodi ti inda bu ta ama-l, pa bu tene-l tatuadu na bo. Nhos para, minis. Ten kuza ki algen ka meste fla nhos. Ten kuza ki algen ka meste fla nhos. Nhos krê tatua róstu di nhos mai ku nhos pai, nhos tatua na brasu, na ladu, pa ka dizaranja kel algen ki sta ku nhos na maré di rilason seksual. Divagar na mundu.